Pilih ci. Jadi apa? Selamat malu. Ah, selamat. Selamat ini gua. Tadi kan maan beras raskin. Oh, sing mana? Sing. Apa? Kan belum nyari aja. Oh, udah. Selamat, anak jadi para buduh. Aduh. Eh, mana ibu? Sing kéto kok lacur. Iya. Dia kayak jadi buduh. Di luwung kok kayak jadi patih. Sebenarnya dia. Jadi patih, Gong. Kaja sisia demen Gong, sing denger demen Gong. Eh, kali kita jadi Gong. Eh, setengah bulan gitu semalam. Oke. Eh, nih. Duh. Eh, penyok, nih. Ini pengawak, penyelamat Allah, siapa, siapa, siapa. Patih. Oh. Busan bu orang kayak gue ngomong. Eh, halo. Sibuk nak ayo tuni. Udah kamu gue jet bang jet kimpak. Ngomong deh. Jet keneng cai. Aduh. Oh. Ada cai si Yosi gitu. Oh. Kayak sibuk, kayak nyak sih marah ya. Oh. Kayak ngurusan tamu. Bukan. Anda mau bagong. Petang pak. Aku ragu tuh mesti. Oh. Bu, semua. Eh, benar. Wah. Oh. Wah. Waduh. Hah? Hah? Eh, si Bogete, selom. Oh. Benar. Oh. Terus genep apa nih kita lihat tuh, yo, apa? Oh, wah. Eh, Pak ya gigi lah ini. Saya ngomong, Sa. Saya nanggung ini. Pak ya gigi, mesti pasti. Oh, saya ampura, Gusti Patih. Nak nyén orang ci Pak Yan gigi. Hah? Cai, ngawag-ngawag. Oh, cai Bapak Yan gigi. Duh, sakit. Man. Nak kéngkén sujatiné nyet cainé ngajak dadua kan? Yang ide anu kan? Apa dia? Yang mah, telung bulan sing bayar. Oh, bayar gitu. Yang sebetulnya yang empat kan? Oh, sih, Bang. Bang, dia nongken. Ah, apa kan baju terakhir? Kalau apa tengah? Kéngkén. Tuh. Telung bulan sing mabayah gajin ci kéto. Oh. Hé, Ding. Ya. Sing inget cai. Kadén sabilang pitung dina cai nyilih pipis kapining waké. Orahang cai ngemang pianak cainé ditu di pedésan. Adi rasa ping pat suba cai nyilih pipis kapining waké. Inget to cai? Sing, cang inget apa? Cang nyilih sing ya inget. Oh. Memang gajin cang inget. Lah, cang inget mesti dong. Dah, yang kéngkén munyin ci busan ngajak bener. Gedé. Gedé. Nagih antem. Yén nagih antem kita. Pak Yan Gigi. Sing, sing kéné Gusti Patih, Pak Yan Gigi jang nagih Gusti Patih, nagih antem. Dek, dek, ah, Gusti Patih ini, oh, ras tengah, padang, gitu, yo. Kok ada dek, ah, Gusti Patih. Cakep, cakep nang cicing, suun es orang di sana. Yang gue cicing deh, ah. Kéngkén. Wani si kéné waké, hah? Kadén cai nawang. Nyén waké. Nyén cai nawang. Nang cai nolih dini di karang kepadian. Sasukat nyén waké ngabih linggih Ida Dwagung Gedé. I panjak makejang rep sirep sing ada wani. Mapan ané pinaka manggala. Pinaka tukang tampak, tukang ceret getih dini di Beta. Sing jadolén rekrian Patih Agung di Pangkalan. Wang gedé si Patih lo. Oh. Sing gak serem lah dia. Wah, saja. Dua kali gaé salah di Patih meh. Hei. Engkén. Cai, cai mamatih kéto. Kayak. Antem kayak udah gedé dengan. Tenang, Gung. Aduh, polisi Pak nih, Gung, Pak Jeruk. Dang. Dang. Itu masih cai polisi. Dang, jodoh. Yén moné kadi rasa sayang wakéné ngelah parekan. Kéwala di tamangan jani pang cai nawang. Yén amoné kadi rasa liang nyén paidepan bener. Liang itu tiang ané bener. Pang cai nawang. Pitung dina ané suba liwat, ditu di puri wénten. Kadang pasayembara, oh, yén to mamargi antang. Unteng utawi tetujon pasayembara to pang cai nawang. Lakar ngrerehang Ida Dwagung Wisnu, gustin cainé, gustin bener. Kéwala bapa sing ja nawang, nyén kadén ané ngamulihang. Ané pinaka jayanti di sayembara. Yén kéto jani lantas, trepti ya I Panjak, kéto masih kudang praratu nyarengin pasayembaranné. Oh, nyén ané nyiriang guminé dini gemah lipah loh dina Panjak. Yén kéné lantas parisolah cai. Dini ci manyaraga di karang kepatihan. Semeng cai nyemak gegaén mamancing. Suba lantas ajeg Sang Hyang Baskara. Gegaén ané tawah-tawah jemah cai. Yén nyuang pantes, pang bisa cai nyerah. Kéngkén patutné swadarman cainé dadi parekan. Pang sing ulian cai ngreredang wibawan puriné dini. Ngerti cai? Sing. Pantes suba ci sing nawang Ida Idu ci ngawak. Eh. Inget ké cai tekén unduk pidan. Dugas cai nu ditu di désan cai. Eh. Grémpé-grémpé cai kapining waké ngidih gaé. Eh, madarsana cara saja munyin cainé. Disubané jani lantas ajak waké dini marekan. Wéh, jeg gelah jelék waké gempung cai. Eh, inget cai dugas pidan. Adi rasa telun cebok cai léklék. Tumbén sada kesela matambus léklék cai di désan. Tuné jani disuba cai ajak waké di karang kepatihan. Kadi rasa baas mesruh ping 15 léklék cai. Kéné pangwales cai kapining waké. Nang tolih. Wéh, gedé, situ. Ngréné pangangon cainé jani. Oh, iya, gedé kai berang. Kéné pangwales cainé kapining waké. Yén sing gedé. Awak cai waké. Yo nak gedé. Oh, nak gedé, Gusti. Yang nak pecah. Oh. Tuh, gedé. Nah, Dang, itu masih cai. Mapan cai parekan sayang. Nah, jani ada. Ada ané takonang waké kapining cai. Men gustin cai dija? Yayu pianak wakéné. Kadén cai ngajak sebilang wai. Ini yang Ayo. Dadi tumbén kéné sebeng I Déwané, yéning inargamayang aji. Tulia Sang Hyang Surya kaliput déning méga. Jeg rem-rem semun I Déwané, apa ané makrana yu? Gedeg mata ayu, Aji. Wah. Jeh. Dong yén amonto Kéto kadi rasa sayang yén aji mapanak kapining. Dija mirip ada. Aji kan beda orang. Mani nak ada mana nak mani. Ayu matén mani nak mana mani. Kéto aji orang. Ayu. Nang I Déwa magalang-galangan kapining aji. Sing karesep, sing kapineh ban aji. Kénkén sujatin keneh ayuné, Yu? Tuh, ayu makeneh ngajak. Makeneh manten ngajak. Ya. Ayu. Ayu makeneh nganten kéto. Oh, aji. Nak mula tuah da nyén ané apiang aji uling tiang. Mapan I Déwa suba jani maraga bajang, suba jani maraga. Pang ada nyén bekas nglanturang dini di Karang Parahyangan. Men yén dadi Ida Aji, cén ané kenehang ayu. Dong yén muni para panjak, oh, pilih ayu. Ah. Menapa? Aji kan nawang, nyén ada nak ganteng, piye? Tuh, kan pasti ganteng. Lah? Ya, iya. Ganteng. Ngalih nak tuh, mau jembe gitu. Ya. Apa? Ani bensin. Cang kebalik su. Ani kode di kuna, kita pas masih pantaran menci ya. Nah, jadi yang namanya, yang orang Gusti.